Mae'r Gomisiwn Ffiniau yn lawnsio cynigion cychwynnol ar gyfer newid map etholaethol Seneddol i Gymru. Mae hwnna'n golygu bod ni'n dilyn y ddeddf, yr un peth â comisiynau eraill ar draws y Deyrnas Unedig, bod angen cwtogi y nifer o etholaethau ar draws y Deyrnas Unedig o 650 i 600. Ond mae hwnna'n golygu i Gymru bod angen cwtogi y nifer o etholaethau o 40 i 29. Mae hwnna'n dilyn llythyr y ddeddf sydd yn gweud bod angen cael cyfartaledd gwell ar draws y Deyrnas Unedig, so mwy o tegwch, mwy o democratiaeth, fel bod na cyfartaledd o 75,000 yn pob etholaeth yn hytrach na'r cyfartaledd sydd ar y foment, a mae hwnna jyst yn 55,000. A mae lleihad mynd i fod, mae llai na 11, wel, mae'n mynd i lleihad o 11 yn llai o etholaethau yng Nghymru. Pa fath o newid mae hwnna'n mynd i fod? Ni wedi gweld mae yna map wedi cael ei gynnig. Pa fath o effaith mae hwnna'n mynd i gael ar etholaethau wedyn? Mae'r newidiadau yn eitha sylweddol, does dim dawt am hwnna. Achos mae'n mynd o 40 i 29 yn eitha jwmp. Mae'r Comisiwn wedi cymryd lot o bethau i ystyriaeth wrth wneud y penderfyniadau i feddwl am y gymuned. Ond yn bennaf mae rhaid meddwl am y rhif yma, sef y cyfartaledd o 75,000. Ond y gwir yw, cynigion yw rhain. A mae hwn yn bwysig bod pawb yn gwybod, hwn yw cyfle pobl Cymru i cael lleisio ei barn. Yna beth mae'r Comisiwn moyn. Mae yna gyfnod ymgynghori yn mynd i cychwyn nawr, sef cyfnod o 12 wythnos. A mae yna cyfarfodydd cyhoeddus yn mynd i fod ar draws Cymru gyfan. Mae yna 5 lleoliad, sef Caerdydd, Caerfyrddin, Llandrindod, Wrecsam a Bangor. A mae yna 2 ddiwrnod o gyfarfodydd yn mynd i fod ym mhob lleoliad. So mae yna dipyn o amser i pobl i cael lleisio ei barn. Mae yna ffyrdd eraill hefyd, ond o'r rhan lleisio ei barn, i ni gwybod mae pobl yn mynd i weid, dyn ni ddim yn licio hwnna, ni'n gwybod mae pobl yn mynd i weid, o'n i'n licio hwnna, ond ni'n moyn tyn bach mwy hefyd os mae pobl yn hapus i wneud i rhoi argymellion gwahanol. A mae'r Comisiwn yn mynd i wrando ar hwnna hefyd. Mae angen bod y cynigion hyn yn cydymffurfio gyda'r ddeddf, sef y 75,000 yma, ond ni moyn clywed beth sydd pobl Cymru weid. Felly mae yna map wedi cael ei gynnig ar hyn o bryd beth bydd Cymru yn edrych fel o ran yr etholaethau, ond chi yn fodlon, wel, chi yn cymryd cynigion gan pawb hefyd? Bendant. Na beth yw pwrpas hwnna, cynnig cynigion i ni wneud a moyn clywed barn pobl, na beth mae'r Comisiwn Ffiniau Gymru moyn.